ima di hita salhuna di Lasni Rohatta di Bagasan Partikianon, ima di anak kota, anak do parumain, batu duhon Lasni Rohatta, dua do panide bata, amang padenami, asa martinangi amat tadi bata, aluhon damang majo tu amata mula jari na bolon. Mauliate ihamu na padenami. Nungawe kamu alu-alu tu amata mula jari na bolon. Nuainte alu homma tu amata raja inatta soribara nalia nalolo. Gawe majalah horas asa sonari pe dihita tabama bama amang kodang mulai-mulai nungari beko amang kodang mulai-mulai bedamang mau se kodang sobai asamar sobahami tu raja dohot saluhuna na tua-tua amin dari dulu. Jadi mauliate madiham perkosinami sonari nang mangadiat mahami patuduh lasni rohanami padamang natabunai godang diati.
Bapak ketiki alana waktu ngagi cengari. Jadi asa tamudai marmeme anak doh parometa. Pinang idoma anak doh paromani juluma. Lasong ni matong anggini ba do anggini boru itu kamu sapingi parometa. Naing marmeme mahami asa padamang magodang parmeme oni natabuijo enet. Gabi makabi. Ngoni mana ngawi permain nami. Ima nabui terpatu pahami. Batuduho silas ni rohanami siak kita namar dongat tubuh saluhuna. Marhitei yang giat madi pasu-pasu Tuhani gabi pakkeota me akka tuak kanarenggan. Songonima dohonon nami Tuhamuna. Jadi songonima dihita saluhuna akka mangboru alanunga sipulhami ba tikion hubasatami matuhamuna akka hamurunami. Nomma dia mula salu na akatulakku. Naing pe iharoro nami madabutuk kamu karaja nami. Ima na maralahu di nama jalo pasu-pasu pardunga saripeon. Ima na tulakku na poso dohot tulakku na poso. Asima tutu. Asima rohani tuhatta. Sari pasu-pasu dewatama. Par rumah tangga on nasiya, asal rumah tangga bahagia lagi juluan niaron. Rumah tangga si jiwu. Naulu mangihu mau naulu pangihutan. Horas maka mula jalan mula sedok putih mahami akka warumu. Malayan dorak soropi ay manogba akka rajanani. Batu siamu mahami cek pugus-pugus na akka gending mul. Moro petung. Hula nakana di juluk kusampahami ba. Las marwamu akka tulak. So dia ron nami. Gabi mang baru. Abang permusik nami. Naing manoktor mahami. Nau manok hula-hula nami on. Badamang ma musik nau bartusi.
songoni pe na tarbaik kami songoni do niak ka tapos pasuam titin na tinopa main nai golang-golang paramu na boleh pe coti na tapras pahami ka makajanami saya gulang na pinasuna Matutu. Kami double gani rohamuna. Laho pasahato sobawan muna tu habya ka raja ni huda-huda muna. Tiwek kamu do tangan nami marbunga-bunga. Do hebeng. Marhiteima di pasu-pasu tu hatama. Nani udah di tangan muna di badian nang di huta. Tu hatama na pasahato pasikup po pasu-pasu na tu hamuna. Songonima do hono nami tu hamuna amang boru nami. Bago na marhalto maniaga di robian. Horas sami akka udah muna calo. Songonima hamu akang boru nami na mangalian. Jadi berdumut. Pasal time tu hamu raja nai salah hamu menuju godang. Ada songnon kamang boru. Ada tu nata pakai manang songodia pia kamang boru. Ngaro hamu marsop batu hami piatong Roma mana binabe kamang boru nami. Sonon urasa Di hamuna perkusinami. Nunggasin pulbe hami. Namara huda-huda borun. Napasahaton silas ni rohanami. Marhitei tinahoin na multiyo minatu panahatan. Baik damang si diyo-diyoy asa padomu do hasahatan. Ala no sikopri hami siap borani hasuhuton ima nama buat tuan ulang di hamuna hula-hula nami marga sinabila partikianor raja nami sahamatu hamuna hujo hami mahamuna asaro mahamu raja nami madabatok kami.
Jadi mulai di pertikinon dunang sikop atah siga begabe ata nauli di pasar tamuna hula-hula nami margasna bela di hatani parbina pir langsung oni di tulang nami sirait do takamangi hula-hula muna tulang nami tulang tak jadi hobar di nong dos rohat raja nami raja ni hula-hula sinabela di bagasan pertikinon di lasni rohanami di nang majalo pasu-pasu pardonga sarripeon ia anak kota ima anak nami nang gabi helamuna borumuna nang gabi parumain nami hubaralan las rohanami raja nami di do rohanami alarung buat pahami seribur-ribur di rohanami nang roh banyak kami marsoba tujulumuna semuanya pagi don nami raja nami gabe Iya, majala boleh horas saudara. dihita namar hamarang dengkat-dengkat tutur marhitulon dia kamang murutton. tadi semuanya dihamuna pada nami di nongrade rohanya kahulu-hula nami tulang nami saluhut na matahena sida nongaduk jodopan nami sonarpe di pangidon ni rohan nami pe nakin neng borat kami manubano pada sida pada nami paborhat kami marhite kudang sampai
emang boru sikatnya kana uliak kana di dengkam mune sigad dua maturat di podok-podok mune pasah tamu kasih patukan di tangan muna tuhan namar gora udah nah saya ada gabe 12 gabe 16 tas totong bade bata namang golong-golong matutur aja atong nami. bolosong ni pajulo majo mang boru le do akaboru nami pajulo hamu Oke. asa sasakajuh tadahami dan aku tadahami do hamu sudi unak raja ni permusik nami ngajong-jong behawi di sonna bargor hula-hula saluhukna alaya rongko hatani nama tua nama dokon asa onan di simad dulang boinna onan ni parengge-rengge molo pina totor akkaraja ni boru merdongat di joloni na tua-tua bandeng gadotong karajani hula-hula mermeme alani bajo godang na tabu bulu boye te homma
piga masongon na sida nenay olo baje la sida na bulon nenay iratto anggap panggalang ko na sida. tu balige ikut tetap dapur aik natio molola vita tu parapa ikut tetap kita tok di panatapan atau amang permusik nemi pedang masih dio las padu mudo asahatan asasahat daun sadar
Paguri. Jadi semua lima. Di hamuna matunya utanami. Di na upa tu pahami di so. Paguri di kerajaan ini nama tua. Di dulu di sama pasaton nami. Manate, ihabuna hasutok paranak. Parohaw kamu jo. Kalau ramu sakala dia bisa. Parohaw kamu jo. Hasutok paranak. Kata pestau. Kau ni macam apa? Di pengantin. Ini ya. Kau jangan mesti deh. Nabi itu. Bete, sabar jadi teranak dah. Sabar jadi enak. Bukan orang terluar. Di kawanan orang mau tulak persekolah. Jadi dia pengantin ini. Cepat terobas. Jadi, Tahu nggak? Ini Ini kau dah cepat dihapuna. Dia sutok peranak. Dipanggil hamuna. Pani royo. Nama Tuhan diminta. Soal bagor ni si Pak. hula-hula nami marga Di sinabi. dalam kan orang berbeda. Hindi ko sa tikyor raja nami. Kamu ina. Pinamar mas diro hita. Iman na pinagdubol to duro. Ipatoro na sinabiteri. Dito atay. Marhi ang Nakaraw pa niso. Sarguni marhite na posona. Las di baga sa nagpasona. Ulo nun nami, ulo nun. Tapi ako nun Ono pe, na buita pa do pahami do pe. Dang na makul kami raja nami. Ini binarurok ko si Jabay. Inna na dua-dua. Tujuan ni ayo. Ulubi umuli. Dalam keluarga senok pasatan nami tu hamuna. Dalam pelasar roh hamuna atau ulo nami saluta. Asa dohon pason hatani nama tua nama dokot. Asa bagok do nomor harto. Kera duduk do nomor rubiat. Unsung anak pe paguri sepangano. Ang pasat kami. Nabu bersemua muna. Nabu bermuna hula-hula nami. Bergesnya pila. Las maruhani raja nama jalo. Saiti pas nama kami pamaru muna nama ada. Sinubuti kami raja nami. Tarakan. Tarakan. Si Jalur Jalina Gordo Si Borowo Laharani Hela Nyo Jodoh pete itu orang baru Sere-sere Asal pancing-pancing Laharani Hela Baru tu dapurnya laku paroro Sucapkan Boruk dari tabor-boruk Ini ya gua dari nami gor-gor Sucapkan Waktu orang terudi si Dek. setiap tangise bere nami gor-gor tubuh apa be jok calo jo bere setiap pagi di pasar tamu tu tangan naik nah baru tu barorok ilo rakane di dapur aborto bubar ke sere-sere dapur una barorok jangan baca lo oh jo dadamnya Dunga sini ini kapal yang pendek dorong marah tubuh marah tubuh oke jadi sohika di hamot kerajaan yang baru besak di sohong kupawar hatami tinggal nahok dari sihorik dan nasita-sita lohon masro hari beren lohon akadoni tas mangihut deke namokot deke si ururuk deke si tiyo-tiyo tuwakok nakakara puro-puro namang mangat tolong tujuh nakaparnya pahmu tu paham yang nomor 2 di kata 7 dan nyaro borotuk somnope dabu terpadu pahami dan bertuis dan baku ditanda dukung kamu atau masih roh hari Tuhan bagi dekat dan bagi hamu serhut maka bila susah ikan. Hula-hula nami para dari siapa kau tulang nami medanu dari siapa suwe namar kor hula-hula kora-kora nami siapa mamu siapa jauh satu tahun rumah bolotuk biasa perhubung apa hari madu siapa me jadi dasamigo di hita tidak karya putih sirajoro sampai penjita korum beri beri isot si patu tunggu biraja di hula-hula nami
hula-hula nami sila bedo teh anak dia dah sikop baca perseparan sama Rendiam. Maka benong padumbang. Ente mulai bilang tabu begini. Ini kena baca. Pasal baca perseparan dulu. Abor hatata. Abor hatata kanik. Abor hatata nami sejebuan. Dapat letak hati. Baru mainan percebuan. Abor hatan nami nak kanik guys. Abor hatan nami. Dapat jemu hati om percebuan. Nyon. Karina Gajora Kasat
tamu jom iya tarima jom nang si bahu ton nonang isop lumo bima diari na ulu diran rengkan oro di perbisar di mata niare bisar makan adengkan bisar akan nauli di sora jani dongat tubuh dengan tutur tunali ador kotar kotana marhite ulaunya na kota sadarion tung tohodo hita di namar hula-hulan di namar hamarangki nang pe akapulik mergana di sopor hat dohami pasahaton songo sinamuk di borutta akka raja di bahudul di bagasan nombasohu pasatami do pinggan nahot ang giat madile di debata hok akka panggabian hok pahorasan lumubi menang dihita marhitiho nak tolon nya kaya nak kota las mangihu do boras si pernitor di asa firmin napokki bahu-bahu pesalongan pirma todita la ita betu hatta dalan ni panamota akka raja di bahudul nami sinamok di borutei dang parani pulut tami manang dari sia gurang teh hujalohami si raja ni kamang borutta manang parborota ingot dohami dihamur raja di bahudul nami natohodo hita si sadana si sadaboru hok penda jawi hok mergulang-gulang manang naboruni si pediala beremi totong doya tong boruni tulang atong olo tuksong nope sinamok nabuhu pasahat tami dalan nami pasangat pokamu raja di bahudul nami ia dijolo hami di pudi nami mahamu ia dijolo hamu di pudi mumu anak kami berarti tung tohodo hita si sadana do si sadaboru las marohani badamu las marohani tordimi ipas mas tuhat tamak kapungat kalumoy bulan ni geleng tadi ibagasan partikianon sidok buti mahami gabi ma jala horas ma jala gabi pala ditikyo tutu diba kesedarion dinaro pinggan nahot asahot matutu persaulia perhorasan dihita sasude jala dohot perbuepir asa songon nanidok nginama tua pirma pokti bahul pesalongan pirma todi tasude lomu mapak kabasar dohot ringgit sitio swa asa tioma persariat tujulan narion dison nunga di pasahat tamu sinamot ni berutai alai setabima dihamuna sebetulnya nya saya diternau tulak kudos sebetulnya mulut marga sinabela sada mudar dohamuninna diternau don laisen nageleng tuau rajan dongat tubuh perah alai di baga setikyon di ulota pala di ari sedarion di ari nauli di pernakko ni mataniron di bulan nadengganon ima nasi sadaboru hita anggia matutua siron itu hatta itu jalan niron anggia ma tu ka tutikiran nengro dua anak dua boru ma berekod berukon sa si emenista betua ma perlinggoman ni si borok debatama nomor 2 horas mehita di parorot sah di sulu ma sa matutuan beten nunga sahat ulot tadi bagas sadarion saur mehita gabean Jalan musik. jadi di nunga siko pasatame sinamok ni boru nami si sadabau rumahami si sadaugasan amang permusit nami dadan nami makido pasu-pasu sanadupan di debata badamang magodang aho partusi sama si jalang kami rajani perhudulan gabi mang gabi
itoku. Molo hatani lusodo budu honok huruk nakingani. Tepala molo dang berarti salah. Alai tangyaku mulai tubuhani doto itoku. Asang dia sisar tangyak kita tuari mersogot dia nak kotai. Asa jol mana hasiyai jol mana bijuk di jolutta tarlumo bima jadi pani debata. Takas doh boto lain si lilengon na bekas persahi toko ador sosaut boruki nagabi parumemu. Anggi matong dia persahi to nama otak mangila si pamatangmu. Bolong mai sudi lalaho pe sudi beto tanggal sudi lalalekku. Suang-suang ni mana ko ito. Gajang mamurmu. Mol tu songo dia mersu dua ni boruki. Posro aku itu ora. Denggana jari-jari. Jol mapenuru di parumemu. Ingo hatakku alai dak salah na tua nak kini to lama benak kapoda tu anak kon dia tung lupa mana di kona na hobain na sili kon do di julukku hupai ngot to dengan maju borok kene to ora las diktom malai pasahatok ko mauluson dotoy botokku na marguar pesamot asama-sama di nauli monotong masamu di nadenggan di laikku nang di botokku tujuan nyareon tarlumobi madi paparamisa luhuna. Penggeng malaiku do ibotokku sa rumah tua. Jalan aikon patog-togo nyol pahopku. Saha tu namar nini, saha atong tu namar nono. Gabi majalah horas. Amang nama lo nai. Gabi man. Asahu pasaha jo ulos nilai kon namar goros pasabot. Beda mga mahobar kodang na hobar tuji. Gabi man gabi. Dok berputur pinaporu dok napo am poru dok miso sabar. Jadi isong lima dihohela dihoboru. Adong dohatan na metua na mandok iya hau mana bertangga-tanggain na dinggam metong gadu-gaduan. Molonum pinuk kamar rumah tangga ikut dinggam metong masih jojuan. Dihelaku dot dihoboru. Ngawadu tau ko ni musisi pengaku amuna na bardong aku tu brokon. Oti gajang na adi boto hobe parohon ni brokon. Posoro hakku di hohela. Denggama ajari-ajari peido bisip satu hatai. Asa gabi berbisik ko amang. Asa gabi mana hakku tung dia bersugut tarahon borokon. Dahelara. Suang-suang lima di hoboru. Termasuk sada setengah bulan mahita narapat na dili naboru dang nasa heli dua heli bihurut tuho inang akka hata poda jala aha mahurut tuho bereng aw bapam unang pailaw ni kurtuho inang da asa unang marisuang padohak tuho na selilingon burjuho inang tulay kodo tu ibotoki burjuho tu saluhut keluarga ni si papahan burju hotong muse tuna marsahuta asa arga hoinang
jika keluarga ni si Pak Pada las di jomma helado to boru pasahato kuma namar gura ulus sela odo behoroa nato gogo ni bapakmu manang ausi matuam molo arong pargajang bedohono kutu hela gabe maho 17 tahun tu pahon ni tuhat para sirohai molo tu song lope ulos nabuh pasahat anggia matong majong sinadumawon makir sana jumonok taban ya kapasamo taro mersu tuhamuna yang nakon nami terlumo bima di situ buni anak nang situ buni boro song nima hela do to boru song hatana jepet nabuh pasahat dah las maroham musuh nami bedaman bajari tutu dileku do ibu toko mekel seholai mekel sehui to hido jadi tambah di uloson siak kami ibu tom manon nami do edde nami na tapi na orang pas jadi dia bakuro anggiku sebelum tapasa uloson asa taban edde tak tabani uloson kamu di mana ini emang
jadi itu do dilekku dilekku do di botokku di denami sian lem tu piso sadia sahak may nakabitang yang nami tutong-atongan di rumah tangga muna butima So pasata memang. Ulos di hela nami bedang mamusik na bartu sih. Grabe man. Tuluhan. Tubuh malam gairah, tubuh si koru, tubuh anak koirah, tubuh koru. Asa malu galamu di sana solu, mangalu inariko dalam hidolu. Sayot maho lihat tuami tarik korha sobi tua panaso maro maho boru mansia roba mansia juang mahu marsadaroha burju hoborku masih matua asa takama hoina koruni raja Balap poti. tinggal horoku baworu aminatu atuamo ainung ngaro berok kami ngati nono di rohami orang mau diunalan kami manang diri ape marhutamu se Horas. Ay nauro inang tuho ay biasa na hubereng. Na diarahi ulah-ulah ta mga liana tuhita. Ay ini lupa ben madu ata tu helana. Baju nang juna. Udah pas ke raja nami. Dohonok kutuho helakku sangsong inang tuborukku diari sadarion ngahupasatami benang tuho ulos hela mauliate madituan ngamar hela ape au sayang ya maborku doh to helakku tubuan anak tubuan boru asa tung tabalas ni rohata tujulannya ron martang yang mau tutuhan asa dioloy pangiduata mole pitung songoni nang tipis hapal na ulos hela na hupasatami pasu-pasu na siya tuani do jalong muday nang dang las maruham boruku jalamangi do tuho boruku dos roham do helakon day nang dang molo au dang tangis awinang happy o tangis ikon las do roham ngay berak ko au do naking lasian rohaku ngamar hela happy au mauliate may dituhan ji molo petung songonon idok ko bapa naking ikonawi na makatahon hata ulos helaon songoy matututu nyo madar helaon nahudo tuhamu hela on madar helaon buat kamu maon tu paradatan unang buat kamu tu parjujian ima sidohono kutu amang bau hela nah uma sudisi molo adong ulaon di hami sinabela ikop buano muna maon molo adong ulaw di tulang muna si right ikot tong do buano muna ima sidohono kutu hamuna hela maulat Bakamila Binasanya dituhani, ku
Soboy sirani Kosma roha inang borubi Dong aku gabe saur matua Adorang sohu joput de bela boras pir nelau tu si majujungmu doh to boruku hatanak kengani saur-saurakku maso ngopat di putra berjolo asa tu bola lamaninna tu besikoro di dolo ni purbatua martang yang mau tonga tu tikida mangihuton asa dilihat Tuhan di hoboru tuari mersogu istibu ni anak nang istibu ni boru dongamu na metong saha saur tua asa hupa 25 ia tobat di perbuluan ini nah hatu bon yau martol molo pitung di dia helak kudo boru kumersogot maringanan sai di sima dapat ngulu-ngulu upatulu heli matong asa horboni bani Arab ini di babara di balua wujud di huta pihamu tujuan di bermara di perserakan ibe tuso jadi mahua tu unang dua hali hehe alana isod dua kai botona simat ngata calo be pamasu-masu sebagas joroni Tuhani marhite na poson ngasau beho itu lekki jadi nahurok di si itu tekas di foto ho ba manang nikkote molo salilingo di foto ho molo bapai jol mandala gari ale di balik ni ulla garu piasan bapai nga ale hurok kot di halaga ukira ba itu do di lekku nasitung do na hurok ko ni dangi molo tunggogo suaraku nasitung do na hurok ko ni jadi di lekku nang di ibu tok turison las maroha asa ubi permotang gomuna sayang dia maju tuzulonnya gabi rumah sang kasih tirum mahamu dangi ikon parita naring gaddo bigion nami hula-hulan tu hari-hari marsugut asa tadda ho itu boru nabela boru deraja ho itu ora iro jadi ba diharaki tabay mak selamat bahagia ma di edan nami dot amang bau nami anggiak ma gabe situru kamu atau pamu dililiti ador muda edah amang wo on edah adong hubain sotik amplok nami gatinikado godang manang otik edah yas marohani edah do amang bau majalo edah las maroha tabay sotik na dilek turo ibadokku omahami iwotom omahami hula-hula sebelum pasatami uluson arong basoti upasakku bah asa bister men nama tanyari poltak mata di bulan asa tuma di ahu boru nama lawasari dohat anak nama lo nakabe pangalu-aluan asa dua hali musim saat di Solo men saat tubutian saat lilik kita mangulu saat para horasa ultima ya ope mang pede nami nane pasaton nai maulus nami wana kau mau musik naho parna tusi
Isok kami pinupanupung muna tu naupat. Doho aka parumay pengay so. Doka ito. Bupe dang disosudi nung isom mauhung na. Rohami tu pestamon. Ima manguduroh ko tu bagas joron ni Tuhan. Holano do sidonon nami Tuhan. Mulu sadahamu mangulahon ulau nihatani Tuhan. Posrahamu dawuk muna doa kai natiyo nang ditano parsarani. Lumubi ma Tuhamu hela sa Mesir. Mulu barukon na manjaro. Lumubi pinuparno putra sinablila. Aw hatahonok kuday. Alay na budo arahonong mutu nauli. Molo petung songoni perjongjong nami. Doto borura. Dapuk mana ni lula muna jupang dan jalaha. Tuhoras nama muna. Deko hami akka mangudana. Doa kau bunga, doa kaitona. Namar hanggi. Baik damang nahu bartusi. Bajo. Sebul-bulu ni jo ini. Oke, betul. Vicino Pallonio,
ador halukkan na tanggoyot ni lubu ador ti tanggoyot ni horbo. Nanang sarimatua mahamu saluhut namang boru nami dood na boru nami. Satu nomor ini, satu nomor nono. Diho boru, nang diho hela samosir. Di baga seperti kianon, nunga di berek ko. Songo dia las di roha ni saluhut, namar holong ni roha. Rodo hamisan dan boru dua. Dilihat Tuhan do tiur nyari di ulo to di baga sedarion. Alani madok moliatin mahita tu jahobate. Nang diho boru. Disodi wak kami ulus torok rabu. Ulus namura asamura rezeki muna tu akar namingut molotupi hamu borhatu tano perserahani asimat tong rohani Tuhan di pedao masya kamu abet-abet akka parmaran terlumu biak parsahiton dilehom mari hamu umur nagajang marhite hahi pason diwak kami ulus torok rabona sa gajang berita gabe gajang berita horas manalo bikin nami beritamu molotupi hamu di tano perserahani Tuhan namangihut asa dohonam masongon hatan nama tua asai mesita batuin na parlinggoman si borok de batarot tok silot tua horas mahabudi paroro dia mu permusik nami asal pasal timul nami Gabe mang gabe. Hah? Bueno. Selalu ngalir teman-teman. Iya. Yang penting
Pariwamuna sudah. Nah, amang borung pariwamuna. Jadi siang dia jadi keluarga nemar bahagiamu di tengah-tengah di keluarga muna terlumbu mima dia ada upan di batal. Siang dia di pasu-pasu Tuhan. Hamuna nama rumah tangga dapotan pasarian nalomak mamu nang pedi tano perserakan ini. Songoni mah hata kami. Hona tahun hata teban. Go tulang. Mol sekolah may kopen no kuno si Hami. Las maruham. Ang hor mga sumaswaw. Hor mga may pirper sa buwakon. Jadi mo rin may kopen nung sotong manarita ho. Alay sa kunong malak dihita sa luhut na. Manang nawabi na di julite tak di jolo. Molo ulua di son halahido. Halanya madyo naman nung mabuhat. Baru sumur si maswak kuno nomor sana nomor sumur si maswak kuno nomor 2. Baru si nomor 3. Hami amang boruna. Amang permusik nami. Gabi mang. Alang ajong behami so sudah boru si raja uluan. Ima kalasok pesta pangas masuon ni Maikon. Apalagi tulakkan. Jadi sa unari pe bajo musik na hobartusi. Gabi mang gabi. Ay si buluan ini rata na hobartusi. Talada dong. Oke mang oke. Langsung ay sulit po, disulit po mato. Iro. Nangiyong si bajakku. Baru di si bajakku nomor 2. Udah. Langsung madulas. Dia terkabul dan Oke, langsung. Bola masih
sien bagas jor ni hotai berhizi na posonai di son rohani seluhuna akka hula-hula muna alay na kaningan adong dua tulu nagabidot tu bapak namin marganabila marbukabahin o may ka jadi di Bersekyon di las nirohanan kabar may tugu ko do muna saya las situ rohanan ang giya matutu di patupa amat debata gabi rumah tangga nabir bahagia hamuna tujuluano dila di patu-patu hamma di hamu dusniroha perjulu na rumah tangga ido intina dusniroha do asa teruli pasu-pasu ima panggilan nami jeda las ima tam yang nami suata nomor 2 debata jadi dang waktu semakatai budang alai ima panggilan agi ma masu amat debata dibuamu dilihat dormuna ima kami yang dila ele nami suata betu debata soni ma saatnya jadi itu perusahaan nami baik kamu mah godang na hobar
Wala to mak. Dalam. Songi mak di tu syarikat. Tulangmu udah ngadung. Tulang bisa kadang ro. Jadi tuh kami pejong-jong di sebere. Sutung manarita. Makorasi ma akka tulangnya teh. Tu sorope nasida. Lumobi tulang nunong jumolo. Makorasi may ba. Setubuan anak tu bobor mamu bereti duluan non. Dos rohamu. Itu paling utama. Dos ni roha. Jala sada pasingot tu berek ku bawa. Sutung mangonay tangan ko damang. Da. Sutung mangonay tangan sahali dumabain. Molo tu ngaduk pe kesalahan ni berek ku buru-buron. Masih ajua kamu na. Masih ajuan dos rohamu damang. Jadi tuk songonuk penon. Nah pasatami tu hamu. Isodo kirimannya kaidam. Pasahatok kono da bereda da buru. Las marohamad jalo. Babuti masih dohonok mula tama. Ani yak katulang mo. Molo naro nakaning nasiat tuba. Ungay nga tahon na tulang mo inang. Alayo ng palamik-mik roham. Molo diro parna. Bahami manotorok. Nanekudo isi. Las maroham. Rodo sa luhok na katulang ni. Hamim na may makili. Ato ngalani. Dilas ni rohan namin. Las ni roham nungang. Hamip pe atong. Arong sidohonon namin tuho. Sautik. Molutong tarlaba pe otik. Basabar joake. Au parmingguaw. Hiyahu begidok. Di Efesus 5. Ayat na 22. Itabahon yan ng 25. Dang palahu pasaha. Natulunay ate. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaatnya. Perlu garis bawahi, jalunang lupa ho. Dah, bere pak pahan, hubau tu nabur di roho, bohu jaha, bohi ni jolma. Nah huruf isi, ikon ngotomi, songoni manang dihoinang. Hai istri, hormatilah suamimu, jala tunduklah kepada suamimu. Iro. Jadi tunduk bukan berarti suka-suka isi suami. Lomo-lomo nama pendidian no. Ikut tohodo di bagasan holong nasihat Tuhan ni. Ima harapan nami. Udok lakan ngalolo kami marminggu seheli hamu pitong kosong ni kan. Atau ngikot may holani manorikot. Hobar tu kami tanakan di gereja itu. Ikonunang lupay. Moluboy tintay mas may ba manggaris bawah yate. Atau ngalani pasaton namin nung uluson. Las marhamate hupasatami tu hamuna menelu nakane perjolo tulai kulo ibotokku opung wahyu tapuji matuhan le dotoy tokku uli lehet ulon ni berekon hola sada si pangedokku mulo tumpison na perjojong ngami ka tulang muna leku pertanyaku asal giat tua kejolon naron boy rita hami seluhu nada itu dah mau lihat tikyon noang jongjong dison marlas ni roha di pesta muna di bagasa sadarion bereku pak pahan au percaya do di hamunane dua molo hupai hujud lekaningan dusahat tamison marlas ni roha do hubereng nang bereku pedanga dong arsape jadi mau lihat maju mulu taluk tutuhan asang giat tujulan narion totong disuaton inakaningan ina huberengi hamuna totong marlas ni roha idok namang baru kuna kaning sinadia sana tersurati audak ku yung natersuraton aledong ku jaha disimat dok tuhodon bereku pak pahan barang siapa yang menampar pipi istrinya dia sendiri akan menangkap angin jadi sungguh dia tabay menangkap angin nang boy jepos rohaku di hobereku haholongi ma totong berekon unak ku bigi hami manang sian keluarga pak pahan akamang baru konon asing suara muna manang adong berbeda badan nuan ni akka tulangmu songol dalanay martangyang tuhamuna ulus las maruhani berekku dua ca jadi dohonon nami ma hatani nama tuai upasatami man non ulusot tuhamuna asa dohonon nami ma tu berekku na dua asa rumah ijuk main na yatong tu rumah gorga
Sai tuan anak Nabi Suk Mahamuna tong tujulan naron dohot boru nama malomar roha. Matutu. Gajang bedok konok ku bere. Sehat-sehat ma, mula-mula pehamu tu pangarot muna sehat-sehat, kami penatading sehat-sehat, atau mahamu dililiti ador muna. Jala, ingot hamu manakaningan jamitani pendeta. Matutu. Satahi sauluan mahamu. Muliate.
jari-jari pasaplu sada si majujung manang songo dia pedalan nami marsop pamaradopok kamu kerjani huda-huda nami oti inna si pernitor di godang masih butong-butong las marohani pada muna las rohani tor di muna atau permusik nami alaman dapat terjadi hula-hula nami mahami marsop pamaradopon kerajai padam magodang na dison anong kubuat Tuhan tulang mah. Gabi pung. Ala nung ngasih kot main. Siya kami sa luhuna raja ni hula-hula pasaton ulos tu berenami. Atong benon dokonon nami matuhamuna. Asa totong be kamu na hopartusi. Asa nitahu main lai tio lai matong tu panuhatan. Baim ba si tio tu yamang las padumuhamu matotong tuasahatan. Naboro nami dison nung aridik kami dia kahula-hulam mau lihat di Tuhan ta dia kasakap doho dia kapakirimot tai dia kana tapangido tu amata nomor 2 di batang di pasu-pasu Tuhan tadi itu merhiti dia kapangido tai las rohatta di bagasa sadarion ima di perbogason ni berenami doho boronami di bagasa tikion di dokhatani nama tua silalla muruk-uruk silalla ai tuba dana dang adong nama rungutungut jala sudido hita da tua-tua
di bagasan Lasmi Roha. Ido nata persita, ido nata hirim. Jala saha doi di bagasan tikyon. Doho nata pangido merhite diaka ari natiur di pasaha tuhat tadi atong tamama hita tong medok mulyati tu ada di bata di ulaun ni bere nami di bagasan tikyon. Atong didok hatani nama tua di hona beru. Asat ador haduk kembali tanggo iho ni lubuk. Ador hati timai atong tanggo iho rubu. Nang sarmatu mana baruku doh amang baruku. Pahiu ring pahupu jala pahiu pau jala totong ma di pasu Tuhan. Langsung ni ma diho bere. Di sonong ngajong kami yak katulangmu. Nang songoni diho boru. Molo didok songo diadak tuba boru sirai doho. Molo di julon jalai kepake honom di boru asa tadaho na boru sirai di julon nami nak songoni ma di hobire nunga di buko boru nami tu juloni ima omakmu jalai di dok hatani nama tua asa hopi jabui hop binain di gulang-gulang manang boru ni si pedi alak berei na totong doi boru ni tulang ido ate jala ima na huat deho kami di bagasa tikyon jala boru sirai motong alahami matulang mo marga sirai jala boru sirai modi jolonami nang di joloni omakmon ate asa pakehom may bere hasian di perhitian nami di Lasmi Roha nami di bagasa tikyon kami saluhu na diak kaula-hula terlumubi marga sirai hubuak kami do songon dalam ditangyang nami ima songon ulus si torok rabu 17 tahun asa torok mapinoparmu di pasu-pasu Tuhan mayat tongani asa gabi dongamu gabi mon dongamu sarumatua ima boru namion asa bitang manarumiris tuobun na sumurop di dolo ni perbatua anak pe di bereku doho di boruku riris doho boru torop jala dongamu metong totong saur matua matutu barhite di tangyang nami di dalam di tangyang nami di bagasa tikyon hubut kami songon ulus si torok rabu asa bajang ma barita gabe bajang barita horas di hamuna boru nami asa tu dolo mahamotong dapot ambul natio tu taruam matok kamu dapotal diaka gajang ni umur humasahat tamian nongan dalan di tangyang namion ima marhite ulus si torok rabon asa saha masulu saha tinogu tu botian di tiga ras humasahat tami songon ulus di badanmu di bagasa tikyon asa saha maho liling mangulu jala horas teras jala totongma di pasu Tuhan songon ima di hamuna hula-hula nami perjaitan Borhoito boru nabila si matomodo boru hobbing ibar boru nami alahami bona tulang bona niari do satu aka hula-hula kana marhamarangki do aka tulang muna le ngaiso kami saluhuna tulang nami di komuna ima di pestani popunami di nama jalo pas-pas perdonga sarepeon nasida siap bang suroni tuhani marhite naposona naking anggia mataruli paso-paso na sida si bolas ni rehon ditong-tongan ni keluarga ta ditong-tongan ni keluarga ni hamu marga pado marga bela do ditong-tongan ni lingkungan tung songonipe na boy hata na pasatami basa mamasok-masok ma debata di paupunami anggia mas tubo nanak tu boruon tujulan nyarion tupaon ni tordinami ima tutulang hafal ulus na naik pasaton nami makkoron Lasmi Roha tujulan narion song ni na tua-tua madohonon asa emes tabatua ma perlingkuman si borok debataro sila tua koros dalagabi mamu saluk na di baroro monang-monang ma jalo amang si right godang na sa tapasa ulus panggabeyo lihat tema di tuhata songoni mamang pada nami nama lo ala nunga di sok kami sok saluhu nak diak hula-hula na marhamar totong ma pasahaton nami tuhamuna asa mamita mahamet tong at tuhamuna diaka nalahu pasahaton diaka ulus si torok rabu hamit huya nakon nami baid damang mangkodang nami siya lagu huriyay ma baid damang
Pergeri jodok ketulang oh, gitu di Olo. ya olo iya. Lah itu tuh nana tuh berene.
nami tulang hula-hula atau pundoli upung baru hobar di bubuan nami nak piningan molulung sidung di pasar tamuna silas nerohamuna marhiti ulus torok rabu itu anak nami nak paruman nami marningot dohami ak tulang keraja nami dia ada napinukan diuktukta si julu-julu tubuh ada dalil natulu sobado yang go marhula-hula do martulang elek do yang go marboru jalamana do hamanato do yang go namar tungat tubuh main kami pergeleng ngomong jongjok kamu jodokan nami akka tulang nami selalu nama hamu tehena padoi kami raja nami neng rohami manoba-nobahamuna di ruhu ni sobba nami jari-jari 10 persada si majujung molo tunga dompe sifat Tuhan di tangan nami dalam ni ruhu ni sobba nuhung nami na susedia wala nido raja nami na ingat kami adong dohatan ni nama Tuhan nama dokon dang sudah ninda pulung molo petung sosak ketiga bipalia dang sudah teraka pergelengon marsobauum tua katulang na hula-hulana molo petung sibanon ni tangan na susedia alaniak ka raja nami akka pungdolia ka upung baru dengan mahamu marbaris asa rohami manoba-nobamuna gabe emang baru gabe jadi soani madihita gabe emang baru gabe hah ngau dokter sepedingkan bayar senanganku jadi soani mak dihamu pada nami tung sobadu hami namar hula-hula namar tulang di bagai sekian nang borhat tami malam penisida di ni adati borhat tami emang merhite godong sobai
Jadi juga selesai rumah besar kami di Solo. Yang waktu gue kasih begini, dan baru berbeda. Mulai dulu di kami dari sedai bersudah itu si Rono berubah. Semua dari dokter baru naikkan bingung nami do, tapi orang tamu tanpa sehari. Bingung nami do, angkat rumah berbahagia kamu ditambah sehari. Terlebih itu dari dokter baru. Papamu udah tua, sudah muda. Biarin, ikon baga mau bisa. Ayo lo bagi kami do, gak bisa mana sengsara, kamu bisa non bisa. Jadi itu besar itu lah. Jadi ope, bukan nami mau mertongan beres. Kaya ima peserta ni usui kita anak may di goito beto dere kita guru kita nang ngero semua ni medyo ibere do jadi pesertanya udah buat tujuh tiba deh baiklah jadi soalnya memang baru soal pihak kami yang kami tongan di bagas lain damang godang ahobar.